Saviez-vous que le Saint-Coran mentionne l'embryologie en détail? Dieu a créé l'homme d'une goutte de liquide, un spermatozoïde parmi tant d'autres. Nous avons placé cette goutte dans un endroit sûr. Nous avons fait de cette goutte une masse qui pend. Puis nous avons transformé cette masse en un morceau ressemblant à de la viande mâchée. À partir de ce morceau, nous avons formé des os essentiels, comme le crâne et la colonne vertébrale, que nous avons mis dans de la chair. Nous l'avons créé comme une nouvelle entité. Il est indéniable que même les plus biaisés trouveraient ces mots très précis.